Kezolja Kozuru Kazing laga mati te bishi deri pra dispute chai thaka upor ekta bhal khobor te jani paise ki TNMA People's Organization Presidential Council pra July 12, 2024 te judgment dia tu Mao Council pra accept kurise. Mao Council laga president pra TPO ke chiti patai dispute upor organization pra judgment dia tu accept kurise koi kena janaise. TPO pra Mao Council ke dispute upor charcha kuribole September 25 tak homoi dia tu Council pra acknowledge kurise. Council pra jankari dise ki tai khan September 23 te special assembly convene kurise aro TPO laga Presidential Council judgment tu accept kuribole faisla loise. Council pra chiti te mention kurise ki Kohima village laga Lisimia L Kel pra tai khan ke August 30 te visit kurise aro Angami Public Organization pra September 6 te visit kurise. Gutei duita organization pra council laga stand undermine nakura, peace upheld kuribole aro unity prioritize kuribole binti kurise. Council pra assert kurise ki duita organization pra tai khan ke visit kuri kena fraternity aro unity laga message dia pra encourage hoise. Council pra assert kurise ki TNMA jati majot te unity foster kuribole committed ase aro Kezolja laga jamala te shanti ekta resolution ahibo koi kena aka rakhise. Janai di ase TPO pra judgment pass kura te Kezolja Kozuru Kazing laga entire forest area tu tinta parties shamil thaki kena earmark kurise. Gutei Southern Angami Public Organization, Mao Council aro Maram Khullen shamil kure. Itu nahoi kena Kezolja Kozuru aro Kazing area te fishing aro hunting khan bon kurise aro natural resources khan hohai kuribole order pass kurise. Emporium Nagaland is India's leading aviation, hospitality and cruise line training institute with 100% job placement assistance in India and abroad. We provide customized workshops for various organizations and internship program for college students. We aim to empower educated, unemployed youths with global opportunities.